Dwi eisiau ni droi at y darlleniad neu'r hanno honno fo, wneud gan Gwenda'n gynt yn y gwasanaeth. Mae gen i dair preges mewn cyfres ar yr ail benod o lyfr yr actau. Nes i gychwyn y bora dydd Sul dwytha, lle mae'r... O, y fa yma. Penawd y dair breges ydy dyfodiad, datganiad a dylanwad. Bora dydd Sul dwytha, oedd yna breges PPE. Dach chi'n gyfarwydd ar PPE yn dach? Erbyn hyn, ar ôl mis a ar ôl blwyddyn a phedwar mis. O dan y teitl dyfodiad. Beth ddigwyddodd wrth i'r ysbryd glân ddod? Ar tri penawd oedd P am pŵer, ar y sleid nesaf, dwi'n credu mae hwn, pŵer sef bod yr ysbryd glân fel gwynt nerthol. Tebyg i sŵn gwynt nerthol ydy'r geiriau ynde. Yn sôn am rym Duw, tu cefn i'r efengyl, am rym Duw, yn Iesu Grist, y tad a'r mab yr ysbryd glân. A sŵn y gwynt ar y diwrnod yn dweud, mae grym Duw gyda'r bobl yma, yn y bobl yma. Dyna'r P cynta. Wedyn yr ail P oedd presenoldeb, y tân. Yr ysbryd yn dod fel tafodau o dan yn holldi ac yn gorffwys un ar bob un ohonyn nhw. A'r tân yma ddaru ni edrych ar enghreifftiau o Duw yn ymddangos yn y Beibl, ac yn aml iawn mae yna dân yna trwy'r Hen Testament yn arbennig. Ac felly bod y tân ar ddydd y Pentecost yn arwydd, mae Duw yn presenoli ei hun. Yr Iesu'n dweud ynde, mi fyddaf gyda chwi bob amser hyd ddiwedd y byd. Da ni'n gofyn y cwestiwn, sut mae'r Iesu hefo ni? Yr ateb ydy drwy yr ysbryd glân. Mae'r Iesu byw yn presenoli hun, mae Duw yn presenoli hun gyda'i bobl yn yr ysbryd glân. Y pŵer, y gwynt, y presenoldeb yn y tân. Ac yna yr effaith yn yr e. Ac fe welwyd yr disgyblion yn dod allan o'r ystafell ac yn mynd at y dorf fawr oedd wedi hel at ei gilydd y tu allan a dechrau sôn am yr arglwydd Iesu Grist. A pobl yn sefyll mewn syndod yn y fan honno. Mi oedd effaith yr ysbryd glân, ei rym a phresenoldeb Duw yn syfrdanol ar y criw yma o ddisgyblion yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, da ni'n mynd i symud ymlaen, mae yna tri pharagraff yn yr ail benod o actau, y dyfodiad yr ysbryd yn apregeth Pedr. Dyma'r datganiad, pregeth. Ac yna yn y diwedd, mae ganddo ni yr dylanwad y paragraff ola. Ond da ni am edrych yn sydyn ar y pregeth, mae'n rhy hir i ni gyfeiri at i chi gyd. Neu fysa ni yma tan Sul Pys, a da ni'n misio, dwi'n siŵr pryd mae Sul Pys, gofiwch, ond mae'n bell i ffwrdd fydda nhw wrtha fi. Ond dwi eisiau ni ystyried yr datganiad yma. A y tri phen ydy y penna yma, mae'r ysbryd yn esbonio, mae'r ysbryd yn donio, ac yn ei gloi, mae'r ysbryd yn dwys bigo. Felly, da ni am edrych yn gyntaf ar fod yr ysbryd yn esbonio. A wrth siarad, dwi yn ceisio rhannu hefo chi yr hyn mae'r ysbryd yn ei wneud. Mae'r ysbryd, mae Duw yn gweithredu drwy'r ysbryd glân, da ni gweld hyn yn y Pentecost, ond mae rhywbeth sydd yn parhau i ddigwydd. Mae Iesu'n dweud, dwi ddim yn mynd i'ch gadael chi'n amddifad. Be di ystyr hynny? Wel, mae'n dod yn ôl ata ni drwy yr ysbryd glân, fel da ni ddim yn amddifad. Mae Iesu yma, mae presenoldeb, mae Iesu'n cadw at y geiriau a'r addewidion mae o wedi i wneud. Ac felly, yn gyntaf, mae'r ysbryd yn esbonio. Fel hyn, mae actau 2, y paragraff nesaf yn cychwyn, oedd Gwenda di darllen rhain. Safodd Pedr yn hyd ar 11, a chododd ei lais a'i anerch. Chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded yn hysbys i chwi gwrandewch ar fy ngeiriau.
Nid yw'r hain wedi meddwi fel yr ydych chwi'n tybio, oherwydd dim ond nawr gloch y bore yw i. Eisir, dyma'r hyn a ddywedwyd wrth y proffwyd Joel, neu trwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb. Rwan, sydd ydych chi'n gweld y darlun, defnyddiwch eich dychymyg, mae Pedr yn dod allan o'r ystafell yma, mae'r disgyblion eraill yn dod, maen nhw'n deud falle bod yna 100 o disgyblion yr Iesu yn y digwyddiad yma. A mae Pedr yn sefyll ger bron tor fawr o bobl o wahanol genhedloedd, yn hunan hyderus, yn hunan feddiannol, in control, yn hunan feddiannol, gan esbonio yr hyn sydd yn digwydd. Dio ddim yn gwylltio, dio ddim yn cynhyrfu, dydy o ddim allan o'i ddyfnder, ond mae o'n sefyll ac yn esbonio'n glir i'r bobl. Di'r hyn ddim wedi meddwi, ond maen nhw wedi cael eu cyffwrdd gan ysbryd Duw. Yn union fel y proffwyd Joel wedi proffwydo. Chi'n cofio geiriau Joel? Dyma ddwedodd o. Mi fydd yr ysbryd yn dod a mi fydd Duw yn twallt yr ysbryd. Dyma sydd wedi digwydd ar y Pentecost hwn yn Jerusalem. A beth ni'n gweld ydy bod Pedr wedi newid. Nes i redag cyfres llynydd am Pedr. Ac yn aml iawn oedden ni'n dod nôl at yr disgrifiad o gymeriad Pedr, bod o'n fyrbwyll, bod o'n wyllt, bod o'n dreisgar, bod o fel cwpan mewn dŵr, bod o'n gallu bod yn oriog iawn yn ei agwedd tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Eto, dyma'r un Pedr, yr un dyn, yr un person yn sefyll yn y fan yma a mi oedd na newid mawr wedi digwydd yn ei gymeriad o. Mi oedd o'n siarad hefo awdurdod, mi oedd o'n siarad yn hunan feddiannol ac oedd o'n rhesymu yn glir i'r pobl oedd yn gwrando yr hyn oedd wedi digwydd wrth anerch y dorf. A'r cwestiwn ydy, be ddigwyddodd i Pedr? Be oedd wedi newid yn ei fywyd o? Sut oedd hyn wedi digwydd? Ac un o'r pethau mawr oedd wedi digwydd ym mywyd Pedr, oedd fod yr ysbryd glân wedi bod yn gweithio yn ei galon, a'i feddwl, a'i ddeall. A fod yr ysbryd glân wedi egluro pwy oedd Iesu, beth wnaeth yr Iesu, ac arwydd o cad pwysig, pwysig, tragwyddol yr hyn a ddigwyddodd yn Iesu Grist. Wrth gwrs mi oedd o wedi bod hefo Iesu am 2 blynedd yn doedd fel myfyriwr. Gwrando, gweld gwirthiau, dysgu gwersi, clywed diarhebion. Ond da ni'n gweld yr ochr arwy gymeriad o drwy y cyfnod yna i gyd. Ac am 20, am 50 diwrnod, nac i 20 diwrnod ar ôl yr atgyfodiad, mi oedd Iesu hefo nhw yn esbonio be oedd wedi digwydd. A mi oedd yr ysbryd yn egluro pethau y meddwl ac yng nghalon Pedr. A mi oedd yn cymryd amser i'r disgyblion ddeall pwy yw'r Iesu, beth wnaeth yr Iesu, a beth i arwydd o cad yr hyn a wnaeth o. A mi oedd nhw wedi dod i ddeall erbyn diwrnod y Pentecost, mae Iesu yw'r Mesia, mab y Duw byw a gwaredwr Duw sydd i ddod â iachawdwriaeth i bob un sydd yn credu ynddo fo. A mae Pedr yn dweud ar ddechrau anerchiad, bobl Israel, clywch hyn. A gwrandwch ar y geiriau cyntaf, sôn y rwyf am Iesu o Nazareth. Dyma dwi'n sôn wrthach chi amdano fo, am hwn dwi eisiau rhannu. Mab Duw, y gwaredwr, yr un roddodd ei hun ar y groes dros yn pechoda ni, yr un atgyfododd a chonc. Dwi eisiau siarad efo chi am Iesu Grist. Diolch yn mynd i gyfeiriad arall. Does am rhag arweiniad, mae o'n deud, bobl Israel, gwrandwch, dwi eisiau sôn wrthach chi am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae benodi gan Dduw wedi amglygu chwi drwy wirthiau a rhyfeddodau.
Mae'r ysbryd glân yn egluro i Peder pwy ydi Iesu a beth oedd pwrpas i fywyd, i farwolaeth, i atgyfodiad a'i esgyniad ac arwydd o cad hynny i ddynoliaeth. Mae pobl angen clywed hyn, meddai'r ysbryd wrth Peder. Mae gen G.I. Packer lyfr o'r enw The Cross of Christ. Ac yn y llyfr mae o'n defnyddio darlun bach o lif oleuadau, floodlight. Dwi am gymreigio'r darlun chydig bach a mynd yn ôl i'r ardal ges i magu i Fangor. Wrth ymyl Bangor mae Bont y Borth yn dydi. Gafodd ei adeiladu'n 1826. Da chi'n gwybod be arall ddigwyddodd yn 1826? Gwenta mae dy dad i sgwennu cerdd am y peth. Fe sefydlwyd eglwys Ebenezer. A mae'n bont hardd yn dydi yr uchel gair uwch y weilgi hefo'r cadwini, dwi'n credu, yn dal y bont i fyny yn uchel. Mae'n hardd yn ystod y dydd, ond as ewch chi yno yn y nos, mae'n hyfryd iawn, oherwydd maen nhw wedi gosod fflydlaet llif oleuadau ar y bont melyn. A mae'n edrych yn arall fydol yng ngolau y nos. A be mae G.I. Packer yn dweud ydy, os di adeilad yn cael ei oleuo gan floodlight, da chi'n mynd draw at yr adeilad ac yn troi at y floodlight a mynd, ww, dyma chi floodlight hyfryd. Tydi'r golau'n gry iawn yn y floodlight? Tydi'r lliw yn hyfryd ac yn addas? Pwrpas y floodlight ydy dangos harddwch ac hyfrydwch yr adeilad. Nid tynnu sylw at y fo'i hun mae'r gola, ond tynnu sylw at y bensarniais a'r hyfrydwch sydd yn yr adeilad. A dyma waith yr ysbryd glân yn arbennig. Nid tynnu sylw at y fo'i hun, ond dangos harddwch a hyfrydwch a chariad a fferffeithrwydd a godi dywgrwydd yr arglwydd Iesu Grist, fel yn bod ni'n gweld o'n gliriach. Mi oedd yr ysbryd yn egluro ac yn esbonio i Peder ac i'r disgyblion pwodd Iesu, bu oedd arwydd o cad i waith. A mae'n dal i ddigwydd. Mewn oedfa fel hon, pan da ni'n darllan y gair, mae'r ysbryd ar glân yn gweithio'n ymplith ni. Yr eich meddwl chi yn ymhalo ni, yn esbonio, yn dangos yn gliriach pwy ydy'r arglwydd Iesu, yn cnesu'n calona tuag at Dduw, fel bod ni'n gallu deall a gweld yn gliriach. Mae'r ysbryd yn egluro. Rhaid beth, mae'r ysbryd yn donio. Nid doniol. Donio, mae'n gorffan efo o'n y fan yma. Mae'r ysbryd yn rhoi dawn. Rhain oedd y bobl saith wythnos ynghynt oedd wedi cloi hunan mewn goriwch ystafell yn cuddio oherwydd bod nhw'n ofn yr iddewon, ofn y gymdeithas y tu allan, ofn y bydda'r awdurdodau yn dod. Saith wythnos yn ddiweddarach, maen nhw'n ymddwyn yn gwbl wahanol wedi cael eu traws ffurfio. A dyma Peder, pysgotwr. Falla, diaddysg, dydan ni ddim yn gwybod. Ond eto, Peder y pysgotwr amlieithog. Mae siŵr i fod o'n gallu siarad nifer o nieithoedd o deithio o amgylch yr ardal honno ar y môr. Y gwerinwr cyffredin yn sefyll o flaen y dorf gan fynegi a chyhoeddi Iesu Grist yn glir. Rwan, rhan o waith yr ysbryd glân ydy donio Crisogion. Chi'n cofio'r pennill, rhoddodd Iesu yr addewid cyn ei fynd i ben y daith, yr anfonau ef ei ysbryd i'w gwroli yn y gwaith. Chi'n cofio'r ddau gymal eto? Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi. Dawn yr ysbryd. Fod yr ysbryd yn rhoi dawn i ddisgyblion Iesu Grist i wneud ei waith. A mae'r ysbryd yn donio Crisnogion mewn dwy ffordd yn arbennig. Yn gynta drwy hogi yn donio cyffredin ni.
Neu gair fwy y posh ydy mireinio. Ydych chi'n licio'r gair mireinio? Mireinio'n donia cyffredi ni. Miniogi yn donia cyffredi ni i waith teirnas Dduw. Ac yna'n ail, mae o'n rhoi doniau goriwch naturiol yn ôl ewyllus Dduw ei hun. Na i jyst sôn am yr ysbryd yn miniogi'n doniau naturiol ni, ac yn ei defnyddio nhw er bydd gwaith Dduw yn y byd, ac i fynegu cariad Dduw yn ymarferol. Meddwl am Pedr, bod o'n amlieithog, dwi'n tybio bod ganddo fo ddwy dair iaith. Wel, fel Cristion, mi oedd o'n gallu rhannu'r newyddion da wedyn yn defnyddio'r ieithoedd hynny i bobl eraill. Yn sicr mi oedd Pedr yn ddewr. Fyswn i byth yn hoffi bod yn llongwr ar y môr, hyd yn oed yn y dyddiau yma hefo llongau mawr pwerus, oherwydd grym y gwynt a'r tonnau. Os da chi'n mynd i Google, fedrwch chi wylio llongau mewn stormydd enbyd. A mae'n beth dychrynllid. A mi oedd Pedr a'r pysgotwyr yn gwybod be oedd perigl. Oedden nhw'n ddewr. Ac oedden nhw angen y dewder hwnnw fel Cristnogion wrth i erledigaeth ddod yn nes ymlaen. Ac wrth gwrs mi oedd Pedr di gorfod gweithio mewn tîm o bysgotwyr ar y llonga. Oedd o'n ar ei ben ei hun ar llong yn pysgota. Mi oedd ei frawd, mi oedd criw o ffrindiau'n helpu nhw i rwyfo a chwilio taflu'r rhwydi, codi'r rhwydi. Felly, oedd o wedi gweithio mewn tîm. A be mae'r ysbryd yn neud ydy cymryd dawn naturiol Pedr, ond yn ni troi dŵr i felin yr efengil. Defnyddio nhw er gogoniant i Dduw y mywyd y Cristion. O'n i'n meddwl, mae Vicky wedi bod yn gwylio'r rhaglen Sowing Bee. Dwi'n meddwl os oes rhywun arall yn gwylio'r rhaglen Sowing Bee. Nas mam ddysgu fi wei botwm, a dyna'r unig beth, nid gwei botwm fi dyn oed gwylio botwm. Swn i'n dipyn o foi yn gwei botwm, ond gwylio botwm. Ond yn y Sowing Bee, mae yna gystadleuwyr, a beth sy'n digwydd ydy, maen nhw'n cael defnydd crai, maen nhw'n cael y defnydd, maen nhw'n cael edafedd, maen nhw'n cael patrwm, maen nhw'n cael peiriant gwynio, a maen nhw'n cael yr edafedd. A maen nhw'n gofyn iddyn nhw'n wneud dillad, dilledyn allan o'r defnydd crai. A mae'n rhyfedd beth maen nhw'n gallu wneud. Nid bod gen i ddiddordeb, ond mae'n ddifur gweld pobl yn bod yn greadigol mewn unrhyw gyfeiriad. A maen nhw'n creu pethau rhyfeddol allan o'r defnydd crai. Wel, dychmygwch ysbryd Dduw yn gweithio yn bywydau ni. Mae ganddo ni'n donia, mae ganddo ni'n diddordeba, mae ganddo ni bethau sydd yn gryfder i ni. A mae Dduw drwy'r ysbryd yn cymryd y donia, y defnydd crai, ac yn ei miniogi nhw i waith, i eglwys, i waith, ei deyrnas yn y gymuned yr ydyn ni yn byw ynddi. Ac fel Pedr, da ni'n gorfod gofyn yn y tymor o fywyd, beth ydy'r doniau crai sydd gen i y gall Dduw i ddefnyddio i ogoneddu enw? Mae yna gerddorion, mae yna lenorion, mae yna gantorion, mae yna bobl sydd yn dda hefo pobl eraill, mae yna ofalwyr, mae yna bobl drefnus sydd yn gallu rhoi trefn ar bethau. A mae'r ysbryd yn gallu hogi y doniau yma i wneud gwaith Dduw. Wedyn yr ail ffordd mae'r ysbryd yn donio disgyblion yr Iesu ydy drwy roi doniau goriwch naturiol iddyn nhw yn ôl ewyllus Dduw. Mae yna ddwy restr yn y Testament Newydd, Rhufeiniau 12. A chan fod gen i'n ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni dylem ei harfer yn gyson â hynny. A mae sôn am broffwydoliaeth a ffydd a gweini ac addysgu a chynghori. Ac yna mae yna restr yn cyntaf Corinthiaid
Y mae amrywiaeth doniau, ond yr un ysbryd sy'n rhoi. Ac mae amrywiaeth gweinidogaethau, ond yr un arglwydd sy'n ei rhoi. Ac mae amrywiaeth gweithrediadau, ond yr un Duw sydd yn gweithredu pob peth ym mhawb. A mae hyn yn digwydd heddiw, y doniau naturiol. Ac os di Duw yn ewyll ysio, y doniau goruwch naturiol hefyd yn cael ei rhoi i'w bobl i wneud ei waith ar y ddaear. A da ni'n gorfod gofyn, beth ydy fy noniau, neu yn y cyfeiriad arall, beth ydy'r doniau goruwch naturiol da ni angen yng Nghymru fel Cristnogion heddiw. Mae'r ysbryd yn donio. Nid yn unig yn y gorffennol, ond nawr hefyd. A dyna pan bod o'n gyffroes bod yn eglwys Iesu Grist. Nid yw'r defnydd crai mae Duw yn ei ddefnyddio i wneud y gwaith o gyhoeddi efengil Iesu Grist heddiw yma yn y Gymru Gymraeg. Chi a fi a pobl tebyg i ni. Ac yna'n olaf, mae'r ysbryd yn dwys bigo. Ar ôl i Pedr bregethu, ac os da chi isio gweld y breges i gyd, darllenwch y breges yn ail actau ar ôl mynd adra dros banad o de cyn swpar heno yma. Dyma sydd yn cael ei ysgrifennu gan Luc yn actau. Pan glwsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calona. Oedden nhw wedi clywed Pedr yn cyhoeddi Iesu Grist fel gwaredwr i'r gynulleidfa oedd yno. A dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth a wnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, ydi farhewch a bedyddi'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist er maddeiant eich pechodau ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Felly, bedyddiwyd yr rhai a dderbyniodd ei air ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Pa mae'r efengil grisnogol yn cael ei chyflwyno a'i chyhoeddi, mae'r ysbryd glân yn gweithio ar y person sydd yn gwneud y cyhoeddi, ond mae o hefyd yn gweithio yng nghalonau o bobl hynny sydd yn clywed y newyddion da. Yr ysbryd sydd yn dod â phobl i ffydd. Yr ysbryd sydd yn adeiladu Cristnogion ac yn sancteiddio Cristnogion o dan weinidogaeth y gair. A dyma pam y dylan ni fod yn hyderus wrth agor y gair ac wrth gyhoeddi'r efengil ac wrth rannu cynnwys y Beibl hefo pobl. Oherwydd mae Duw yn addo, dwi ar waith drwy y cyfryngau yma. Da chi di brofi fo mewn gwasanaethau ac mewn cyfarfodydd. Da chi di brofi fo pa mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Da chi di teimlo y dwys bigo yn eich calonau i roi eich... O'n i'n edrych ar cyfeithiad William Salisbury o'r dwys bigo yma. A be mae o wedi roi ydy bod nhw'n cael ei brathu yn eu calonau. Gwneud bod hwnna'n darlun bach da cyn William Salisbury. Bod pobl, pa mae'r efengil yn cydio, yr ysbryd ar waith, mae yna rhywbeth yn digwydd yn eu calona nhw, a mae cariad Duw yn brasu yn eu calona nhw. A'r alwad ydy, gyn Pedr yn y fan yma, ydy farhewch, credwch yn Iesu Grist. A'r ydy farhau yma ydy troi rownd a cerdded y ffordd arall ynde. Da ni'n byw mewn un ffordd, da ni'n cerdded un cyfeiriad, da ni'n clywed am gariad Duw yn Iesu Grist, a mae Duw drwy'r ysbryd yn dweud, trowch rownd, cerddwch ffordd arall a rhowch eich ffydd yn Iesu, ymddiriedwch yn Iesu, dilynwch yr Iesu, ac fe gewch faddeiant i'ch pechodau a rhodd yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd yn dwys bigo. Mae'r ysbryd yn brathu ein calonau. Y bobl yn gofyn i Pedr, frodyr, be ddylan ni wneud? A Pedr yn ateb, rhaid i chi droi cefn ar bechod a chael eich bedyddio fel arwydd eich bod chi'n perthyn i Iesu y Mesia a bod Duw yn maddau eich pechodau chi. Wedyn, byddwch chi'n derbyn yr ysbryd glân yn rhodd gan Dduw.
A gweithred gynta yr Eglwys Gristnogol ar ôl i'r ysbryd glân ddod, oedd efengylu a chynhadu ac ymestyn allan at bobl yn eu cymuned. A dwi'n credu bod rhaid i ni edrych eto ar y darna yma ac ystyried sut ydyn ni fel Cristnogion Cymraeg a sut ydyn ni fel Eglwys Ebenezer yn gwneud hyn oherwydd mae angen i ni wneud hyn. Mae'n rhan o DNA Cristnogaeth yn bod ni'n rhannu yr efengil yn galw pobl i ffydd yn yr arglwydd Iesu gofyn iddyn nhw wedi farhau a newid a bod nhw'n cael yr ysbryd glân yn rhodd. Mae Dafydd William yn cyfleu y peth mewn pennill gyfarwydd. Dysbryd sy'n datguddio yr heirdd drysorau drud. Mae'r ysbryd glân wrth i ni glywed am gariad Duw a'r efengil ar Iesu yn helpu ni i ddeall ac yn dwysbigo. Na chenfydd llygaid natur cuddiedig iawn i'r byd. Di llygad naturiol methu gweld nhw. Na chenfydd llygaid natur, oherwydd bod nhw'n guddiedig i'r byd. Dysbryd sydd yn enyn cynhesol nefol dan. Dysbryd pur yn unig sydd ym melysu'n han. A dyna'r tri pheth, tri rhan, tair rhan o waith yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd yn egluro, mae'r ysbryd yn donio, mae'r ysbryd yn dwysbigo, er mwyn i enw. Amen.